Journalisten und Society Auflauf in der Otterkringer Brauerei. Wenn Nina Hagen Headliner einer Veranstaltung ist, ist das Medieninteresse garantiert. Die extrovertierte Deutsche erfüllt auch alle Erwartungen. Nina Hagen greift sogar zur Gitarre und gibt was zum Besten. But hear me calling, won't you give me a free ride to paradise? When you lose, you're fascists bound to lose. All you fascists bound to lose. All you fascists bound to lose. All control freaks bound to lose. Bound to lose. Sinners bound to lose. Sinners bound to lose. This is gonna be anti-fascist summertime, as far as I'm concerned. Wooah! Bound to be of Daddy. und Bound to lose. Bound to lose. Bound. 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 Wound.